Pasqua. Auguri, buona Pasqua. Auguri, auguri, auguri. Ciao. Fai a mesa? Forse no, lo lasemo a la zia.